Поэт, журналист, ӕфсӕддон корреспондент Муса Джалилы мысӕн изӕр ацыд Дзӕуджыхъӕуы иуӕндӕсӕм скъолайы. Йӕ фыццаг уац мыхуыргонд ӕрцыд 1919 азы, йӕ фыццаг ӕмбырдгонд та 1925 азы «Мы идем», зӕгъгӕ. Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты райдайӕны агъоммӕ рухс федтой йӕ дӕс ӕмбырдгонды. Муса ӕрмӕст партион куыст нӕ кодта, фӕлӕ ма сывӕллӕттӕн дӕр фыста пьесӕтӕ, зарджытӕ, поэмӕтӕ, публицистикон уацтӕ. Ныффыста 100 ӕмдзӕвгӕйы фылдӕр. Ныр рӕстӕгмӕ дзы зындгонд сты 115 ӕмдзӕвгӕйы. Йӕ поэтикон сфӕлдыстады тӕмӕны ныффыста цикл «Моабитская тетрадь», зӕгъгӕ. Хӕрзӕрыгонӕй хӕсты азары бахаугӕйӕ, Муса йе сфӕлдыстадон куыст нӕ ныууагъта ӕмӕ йӕхӕдӕг ӕвдисӕн цы хӕстон нывтӕн сси, уыдоны тыххӕй фыста. Хӕсты рӕстӕг ын рухс федтой ӕмдзӕвгӕтӕ «Каска», «Четыре цветка», «Азимут» ӕмӕ ӕндӕртӕ. Ну вот сейчас я послушал. Ӕз байхъуыстон Муса Джалилы ӕмдзӕвгӕтӕм ӕмӕ бамбӕрстон, алы хатт дӕр сӕм куы фӕхъусын, куы сӕ фӕкӕсын, уӕд зӕрдӕ тынгӕй-тынгдӕр йе мдзӕвгӕтӕй фӕагайы. Ӕз бузныг зӕгъын иуӕндӕсӕм скъолайӕн, ахӕм ахсджиаг мадзал кӕй сарӕзтой. Ацы аз фыццаджыдӕр баиу кодта Фыдӕбӕстӕ Стыр хӕсты 75 азы юбилей, дыккаджы та райдыдтой Муса Джалилы номыл кӕсджыты изӕртӕ. Ацы аз ӕппӕт Уӕрӕсейы дӕр цӕудзысты ацы ӕркастытӕ. Иуӕндӕсӕм скъолайы ахуыргӕнджытӕ ӕмӕ ахуырдзаутӕ фыццаг хатт нӕ аразынц. Сӕйраг уроктӕй уӕлдай ма ахуыргӕнджытӕ кусынц скъоладзауты патриотон хъомыладыл, хъуыстгонд адӕмы сфӕлдыстадимӕ сӕ зонгӕ кӕнынц. Дзеранты Ӕхсарбеджы ныхасмӕ гӕсгӕ, ахӕм куыст у тынг ахсджиаг. Скъолайы та мӕнӕ цыдӕриддӕр ном, номдзыд адӕм зонӕм, уыдон ном ссарын байдайӕм. Абон у тӕтӕйраг поэт Муса Джалилы мысӕн бон ӕмӕ уыцы бонмӕ мӕ ӕмкусджытӕ ӕмӕ сывӕллӕттӕ сӕхи бацӕттӕ кодтой, цӕмӕй йӕ ном кӕд мах зӕххӕй нӕу, уӕддӕр нӕ стыр адӕмӕй у ӕмӕ йӕ ном рухсӕй баззайа ацы дунейыл адӕмты зӕрдӕйы.